Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá hoó zaibo. 28 tarikor zibá niki mardar óigiyoi, íbar babute ekkán video lamaiyum, yián óibo de añálla last. Yiánolla buli aijja onorar muúntu kessú hotá hoiyum, iín onora fúniba, fúni baade onorattú keén lage motamot yián onora nizottún hoi aiba. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Tóile aijjar tarik óibo de óito fare 1 tarik, ar noóile 31 tarik. Endilla óibo 2025. Onora añí yiántun olfo gorí hotá fúnaiyum. Ze tará niki tiañ foicá sur goijjé hoór, tiañ foicá sur goijjé, maijjé, éçe zindiganir babote hotá hoiyum de aijja. Uggúa maiyafua loi añí loiyóre zindigani gorí de yián, zindiganir kahíni hoiyum de, onora beggúne amol gorí fúnile kessú buzí faribá. Zedún niki fúniba, edúkkune añárar maa boinain dó fúni fare de, endilla surot goríyore fúniba. Ekela añárar báiyain morotfuainde nofúniba. Onorattú yián ekkán request. Añí yiánttu kessú hotá fúnaiyum. Onora iín fúni baade añí ziín niki hotá hoiyum, hotá iínor mazé onora añárar maa boinain dó fúni fare fán gorí endilla suzuk gorí diba. Tiañ tuaidde thaimot, tiañ de eçé asé, añára cónibare binna sóore aiccí górot. Te añára tiañ tuaidde, tiañ de asé. Tuáñra Mog duní zonottu keéngorí rahámot noi, añárar guzaran dekí tiañ tuáñra famorottu niyalai di aiccó goi. Há? Rahámot keén aiyé? Kiyólla diyé de tiañ eçé? Tiañ eçé kiyólla diye félai de? Há. Okay, good. Iín óine hotá. Há? Ui ar no mogos, roibar tiañ diya noi. Ui noi. Honat uddé tiañ dahái di. Honat gas iyan tulse? Gas iyan tole dite né? Hala tol bali hoda. Mamu. Mui honu no golom, mui hotte ta silon di tar golle de. Hongkuro di. Hongkuro di jas. Honnot. Hotte honnot. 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 Honnot de hala bela sigasin. Honnot. Honnot. Tiañ eçé górot. Tiañ górot. Hotá lon no fon niya. Honnot. Eçé mata hafa mata. Ento tiañ honnot loiya. Honnot. Nyota. Nyota. Nyot gura loi jidde. Hone jidde? Ibe ani jidde. Ere ti. Ere gura mari ene masi. Ala manja hana ide dekibo. Há? Dibile. Ere tiañ, tu honnot jidde? Era dudu asé, dudu. Ibe ani dahai di, mamu tiañ. Loi hone? Loi di mui. Tiañ loi de tu, honnot loi as. Boga an, iya, iya, tu mamu. Tumar mamu, tora gile gile mama yanor bútore ya. Ei yanor bútore ya. Mane, tora yanor bútore ne. Tiañ no de. Taran, taran, onora to fúni faijjo. Onora to keén lage? Hotá hoó de inor maze ítara duní zonor zindiganir faisala hondilla. Fua tinnúa biyai félaiye, bái uaye. Maiyafua óiyo zindigani gorí tinnúa fua duniyar óiye. Manúic uggúa insánor aññí fokcú faki uddúa, e zanuar uddúa dekkí de, zindigani goré de, zamai bou hoó de íba, endilla, e, añár zamairé át lagai no faribí, añára no loi. Añára no loi, añár zamairé mari félaile añáre yó mari féla. Fúañti endilla táke de. Yá maiyafua íbar issue hondilla? Maiyafua íbar issue óiye de, foila cúrur hotá. Ói íte fúañijja loiyóre telifón goijjé, thiañ loiyé de íte. Beça uddúa no hoór. Añáttu futur baf uddúa no hoór. Añár zamai uddúa no hoór. Íte loiyé de, mamu. Íbaye kuitte kuitte yián nathok sázaiyé de maiyafua íba. Maiyafua íbaye nathok sázaiyé de. Maiyafuaindóre hár lagai fare, en kanun asé? Asé né bái, en onora hoó sai. Maiyafuaindóre mone hoó de endilla, nizor beçi no óile ar zonor beçiré endilla hár lagai fare, íbare bañdíyore lotkaiyóre, fura ricú baiyudata loiyóre baijjai dóijjai. Uitaré nathok sázai diyóre, uitaré zafai diyóre, óine? Mari félaiyé de no. Maiya ítar e bái íbar bouwe mari félaiyé de, direct. Kosuri uitar fiçor uore diyóre. Oke. Maiyafua íbare, maiyafua íba zodi éçe aiccé de no zonor bútor, honó ezzon loiyóre zodi endilla ador muhábbot zodi no tákile, ar noóile thiañ zoma diyé de, ítarar loi zodi ador muhábbot zodi honó ezzonor bútor zodi no tákile, no tákile honó hálotor mazé ki no goré, endilla gorí maiyafua íbaye uitaré eéngorí zafai no dito. Íba nizor beça. Zindigani goré de íba maiyafua alok goríre sinfa. Zindiganir faisalar mazé maiyafuar maa bafe zodi, maiyafuare zodi hár lagai de zodi óile beçaye ki fotibad gorí fare. Beçar báiyainde, bóinainde, maa bafe zodi beçare zodi hár lagai de zodi óile, honókkan dóro hotá hoiyé de zodi óile, beçiye fotibad gorí fare. Ador muhábbotor zala. Ebar endilla zagar mazé e decót tottú no nai maa baf, tattú no nai maa baf, no nai nonon, no nai diyor, no nai hóor, hóori. Endilla goríyore uggúa beça faiyódde, beça íbare eéngorí zafai diyóre, beça íbare mari félaiyódde yián gom gorí thok befar. Añára buzí faijjí tor hotáttun. Maiyafuar hotáttun kiliyar gorí buzá giyé. Eñzok. Aññí ó manúiccúnore hoiyúm, ze manúiccúne naki bisar goríbolla aiccé, tufi tafi matát di bála manúic kúalai, bála manúic foriso diyóre. Bisar hár, Allatala bana de bisar hár ókkolore Allar ekkán rahámotor nozor zar uore táke, íte 10 zonor bisar gorí fare. Ekkán somajik ekkán mamlar mazé íba uore boi fare sofor mazé. Buijjó né báiyain? Toi ítara, aññí ítaralla aññí kiyamot foijjonto endilla abas, endilla táibo, ítaralla, ítara kanun hátot loiyóre kiyólla mari félaiye? Manúic uggúare kiyólla maijjé de? Eéngorí sai suti, eéngorí mari féli fare né? Yíanolla aññí matiddi. Añáttu ekkán hók asé de yíanolla. Óiba tuáñra, íba uggúa añár farailla, añár decóitta, añár Ruáingga koum. Kiyólla eéngorí sai suti Borma koume, Mog koume zulúm goré fán gorí, eéngorí zulúm goríyoré, ottisar gorí mari félon hon kanunot faiyó de? Toi onora bafo, maiyafua íbar issue loiyóre bái íba mara giyé de né náki no? Ar uitará maiyafua íbar issue loiyóre maijjé de óine no só. Ebong maire dor hók loiyé bóli. Maire dor hór deri. Ítara zodi foóila cúrut ítararé condó goijjé, ítararé zehón dóijje, beça beçi zindigi zodi gom zodi tákile, cúndor zodi tákile, buk baijjé hoi baijjé marar gin. Endilla zodi cúndor tákile zindigani, beça beçi duní zon zodi tíaile, añára no loi ze corof dibi de, mone hoilé baijjai mari féla. Añára loiyódde forman ki? Añára loiyódde deikkódde honnúa? Gobá hone dibi de? Beça beçi zodi endilla gorí tíaile honó hálotor mazé beça yó beizzoti nor, beizzot óibo. Endilla beizzoti nor, endilla duniyaittú no zargói. Maiya hoibe no, beizzoti nor. Kiyólla lenda funda gorí maijjé de ekkán mosús nái. Saiyé de. Gom asé né hóraf asé? Uite honó hóraf gorí félaiyé né? Yían saiyé de maiya fore. Lenda funda gorí baijjé de no. Yían. Hotá buzí faijjó né? Foóila cúrur giyói de, yían beça ibáre hái félaiyé de maiya hoibar dara. 100 lok beçiye zodi maiya hoibar zindilla naki zodi cíng gorí óre añárar manúr báiyor muúntu hotá hoiyé, endilla gorí zodi éçe zodi hotá hoilé, honó hálotor mazé gaar uzu hát uddá di no fare, hát, hát. Bisarala no, bisaralar bafe uddá. Beça beçi duní zonoré. Añára thiañ loi de hone deikkódde. Beci afsús laiggé maiya hoibar hodin. Kahini ókkol fúniyoré, maiya hoibar hotá iín fúni ocánti laiggé. Te endilla zindigani goríyoré, ó bái yó aziya tinnúa tinnúa fua fán duniyaré keéngorí kilóiyoré zindigi goijjé dé, aññí nize yó no zani. Ar bái óiye maiya hoibáre hondilla súrot loiyóre, hondilla loiyóre, hondilla torika loiyóre zindigani goijjé dé, yiáno kessú buzí no faillám. Onorá hondilla buzór hoói no fari. Maiyafua uggúare 2 macor bútore dóri féla foribó dé. Maiyafua ibá ki añár Azarail? Náki añár uggúa sáti? Náki añálla zan doiya bonibó dé? Náki añálla zan doiya bonibó dé? Náki añálla náki Azarail aiccé dé? Yían 1 macor bútore forikká gorí fare. Toi bái báiyo, sada sida manúic óibo besara, beci muhábbot ola bái óibo, bouwore beci ador muhábbot loiyóre endilla gorí zindigani goittó saiyé. Mogor maiyafua ibá ador muhábbot loi zindigani no goré bóli bout dhoilla gorí hoi faijjum aññí. Zindigani goijjé de yían beci kothín goríyoré. Keéngorí ítare aññí zer gorí faijjum. Eddin ne eddin zer goríyum. Endilla ekkán matár dhemak loiyóre maiyafua ibá zindigani goijjé. Báiyain, úñciyar, aró báiyain de zindigani gorór ecór zagar mazé. Onorár ekkán añárár murubbi ókkol ekkán hotá hoiyé. Beçiyaindóre biccác no goríbolla. Uggúa murubbi, ekkán aññí wakiya fúinni de, uggúa murubbiye bóle óito fare ma, óito fare baf. Fuaré bóle hoói zadde, "Ó fut, aññí zodi duniyattú zaigói, tui ek lomboror mazé añár ekkán tinnán nosiyót ekkán manis. Añáttu de Allaye diyé de só-sompotti beci. Ek lomboror mazé tui háibi de azari masor holla. Dui lomboror mazé fiañdar loiyóre dusti no goríbi. Fiañdar loi dusti no goríbi. Tin lomboror mazé Górot tiroré monor hotá no hobi. Ehón en hoiyóre duniyarottú giyé goi murubbi. Íte bóle eén báfonat fori giyói de. Añsári masor holla hoçé faiyum aññí, añsári masor holla hontú háitam. Ar fiañda honnúa, fiañda loi dustí háloi no goittám. Ar górot tiroré hondila gorí monor hotá hoitó, monor hotá no hoitó. Górot tire añár hotá fúnibo niki, añáttu hotá, añáttu górot tiroré monor hotá hoór de. Endila, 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 endila báfi báfi roiyí. Ar din matá dhemagot aiccé. Ekkán, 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 ekkán íte gorí sar. Hondila gorí. Dhoóñr, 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 dhoóñr mas sára, gusso sára, bát faní no há. Ó bafor dinor sompotti accíl de, entu asté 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 homi zargói, no barer. Ó ma, endila óile de bafor dinor sompotti de, macór bútore hálas ói zaibói. En hoi, añár bafe hoiyé de yián ekká dórise, házari masor holla tuaisé. Baade gura gura bazar ma, gura gura mas uçíle, fottí din iya entu loi za. Entu loi zaiyóre zehón maskánik há cúru goijjé, sompotti ódore tiyariye aró barer. Ó, añár bafor ekkán faiyí. Tóile fiañdar loi dustí no goittó hoiyé de yián, mafi saiyé. Fulic focacon loiyóre endila dustí gorí, gorá cúru goijjé. Dustí goitte goitte nizor thiañ hóros ódde baade nizottú laf ódde ar nái. Ar dinite ekkán bazi giyé goi. Keén bazi giyé de? Íte uggúa kuñur haçiyóre, kuñuror holla uggúa loiyóre, bosta bóri, ekka ekka lou dahá zam goríyore, dondomaror tuli aijjé goi. Dondomaror zehón tuli aijjé goi, beçire hoódde, iya, honikiyóre no hois, manúic uggúa haçiyóre holla aní golai zonde. Íte añáre endila endila bicí ottacár goijjé, zulúm goijjé, etolla buli. Ó ma, beçaye ettór ham ken goillé, goijjé, en hoi, nizam mari táikke. Tóile beça beçi uçí zate hoóñr háiye, matamati óiye, edduror mazé hóde aññí ehón zaiyóre hóde fulicoré hoiyúm boi. En hoi, fulicot zaiyóre fulic daki ainné goi. Fulice aiyóre hóde, eçé hóde, añár beçaye hóde, manúic uggúa haçiyóre golai diyé. Tóile beçaré dóri felaiyé, óre saádde kuñuror holla. Toóu fiañda loi dustí goillé tuáñre honó halotor mazé no saribóu. Tuñí zettór kosúri ekkán goijjó, tuáñre eri no dibóu. Górot tiroré monor hotá hoilé, górot tir mani beçi eri. Górot tiroré zodi monor hotá hoó, tuáñre ki ek motot mari felaibóu. Zane céc goríbou. Toi yíaiyó bái ibáye górot tiroré monor hotá hoiyé. Ki hoiyé dé? Góror, maiyafua ibáre monor hotá dilor mazé ziín asé, iín kiliyar goittó. Hár ek thaimor mazé. Tóile iín beggún sáñzaiyóre, dilor bútore rakíyóre maiyafua ibáye ham yián goijjé dé yián añáttun mone lor. Te acá gorí de bái ende video yián saiyóre hók adde nahókore bec kom goríba. Tóile onoráttun zodi sóiyi lagedde zodi óile nizor nizor zindigiré beci uñciyaror sáte zindigi goríba buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muntun ene video ókkol saite mone óile añárar channel ore subscribe, like,